i le Fofoga Fetalai mo le avanoa, ia ma le faaumaga foi o le faamatalaga. Mulimuli le faamatalaga e faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tele tala ua faapea mai i le le lelei le Matagaluega a Leoleo. Po o le a tatou manatu i galuega a leoleo? O le galuega a leoleo e faatino i le Tulafono a Leoleo, manino le Tulafono a Leoleo, e pule le Komesina i galuega i aso fai pea a leoleo, suesuega, moliaga, pule le Komesina. E leai ma se feau a le Minisita i mea na. O le a le mea lea na tulai mai i le finauga lea e finau ai? Ua le tu leoleo e fai le latou galuega, ua uma ona fai le faaiuga a leoleo, ua to'a. Leai se isi e mafai ona latou faia se moliaga e mafai ona lagolago se moliaga ia faamaonia e le Faamasinoga e aunoa ma se masalosaloga o le tagata lea na tupu ai le faalavelave. Uma le faaiuga a leoleo. O le a la le mea lea na toe fai? Faamaea maia. Ua faaauau le suesuega Faamaea mai le e le saunoaga Sui ua Minisita maea lou Lagolago taimi. i le faatonuga a le Minisita. O le a la e mafua ai le mea lea tatou te pisa ai nei? Lau Afioga i le Ona e le talia o le faaiuga a leoleo e fai le moliaga. Ia. O le sui usufono o Gagaifomauga 3. Ua i ai O le a lea tatou te pisa ai? Se Aua te malie maia pisa i se isi mea.